Dios les bendiga a cada uno. Hoy quiero enseñarle una edición en el Yamaha PCR 550. Un sonido que usan en el grupo Temerario en la canción Como Quisiera Volver. Lo que voy a mostrar es el sonido, cómo suena una similitud, para que ustedes lo puedan editar también en el Yamaha PCR 550. No sé si funciona en el 463, en esos tipos de teclado, pero si funciona lo pueden utilizar. Vamos a utilizar el primer sonido, el 249. Sería un Electric Piano KSP, que sería este. Vamos a ir a la opción de Mixer. El volumen lo vamos a dar a 110. La parte de reverb voy a dejar a 10. Ahora vamos a ir a la parte Voice R2. Vamos a ocupar el sonido 122, que se llama Air Choir. Vamos a ir a la parte de Mixer. Vamos a dejarla en parte del mixer, lo vamos a dejar el reverb a 20. Vamos a ir a la parte del volumen, vamos a dejar un 80. Ok, y la parte de octava en la segunda vamos a dejar un +1. En el primer sonido no lo vamos a cambiar. Más o menos este sería el sonido. Más o menos ese es el sonido que utilizan para que usted lo pueda editar. Usted lo puede editar en su piano, en el 550. Como dije, no sé si en el PCR 453, 63, no sé si funciona, pero si funciona también puede editarlo ahí. Espero que este tutorial les guste y que les sea de mucha bendición. Y suscríbanse al canal de YouTube y síganme también por la página de TikTok. Bendiciones.